Aneh, kau mati masuk pot. Kau mati tu. Iyolah, kalau ancak kau masuk pot, mati. Ya, mati kau eh, aku pulo benci. Nah, giliran aku pulo eh. Nah, mati kau eh, masuk pot. Tidak, Di, ini be masih di luar garis. Jelas-jelas ini nyentuh garis, Ibal eh. Tidak eh, masih di luar garis eh. Nah, kalau cak ini biasonyo di cak ini ke. Nah, kalau nyentuh mak ini berarti kau mati, Bud. Ai, madai mati ah. Di, mati, mati bae. Ai, mati nah. Ah, jalan lagi eh. Nah, dekat anak Adi tak peci, ah, peci. Nah, karno kamu mati galo, buah dalam pot ini punya A.